Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya, dimanapun kalian berada. Nah, di video kali ini seperti kemarin-kemarin ya teman-teman, saya kembali dengan tutorial kesehatan. Tetapi yang kali ini saya mau share yaitu tentang bagaimana mengatasi flu di masa pancaroba ini ya teman-teman. Karena di video saya kemarin itu sudah banyak sekali yang membahas tentang obat flu secara herbal ya. Seperti saya bikin lemon sama jahe, seperti teh lemon, teh jeruk nipis, itu kan banyak ya yang bahan-bahannya adalah herbal natural dari pasar tradisional intinya. Tetapi yang kali ini udah ada yang berbentuk instan ya teman-teman. Ini adalah lemon tea yang mana ini adalah berupa sasetan dan sangat gampang sekali untuk menseduhnya, seperti kita membuat kopi ya teman-teman ya. Kalau kemarin video saya itu hanya membahas tentang yang buah lemon terus dapat diperas lah ataupun direbus lah dengan air panas, terus kemudian kita campurkan madu dan sebagainya. Tetapi kali ini saya kasihkan kalian itu ada yang instan ya teman-teman. Ini adalah lemon tea yang instan, jadi gampang sekali dan manfaatnya pun luar biasa, bisa mengatasi flu, batuk, apalagi di musim pancaroba seperti sekarang ini selalu hujan ya teman-teman. Jadi ini cukup gampang sekali ya. Dan di sini saya punya banyak ya. Ini kemasannya cuman berapa gram nih ya kemasannya. Nggak tertulis tulisannya Mandarin teman-teman, karena ini produk Taiwan ya. Ini adalah made in Taiwan. Jadi saya pun meskipun saya pernah tinggal di Taiwan, saya tuh nggak tahu bahasa cacing kayak gini. Ngomong bisa tapi baca saya nggak bisa. Oke teman-teman, langsung aja. Caranya gampang sekali ya. Kita kita seduh dan diminum seperti itu, gampang banget kan. Kalau bisa kalian taruh di kulkas juga, kalian boleh tambahkan es batu dan sebagainya. Kalau kalian suka manis, tambahkan madu ataupun gula aren. Tetapi saya sarankan jangan tambahin gula pasir ya teman-teman. Kita harus demi kesehatan, untuk menjaga kesehatan kita itu hindari sebisa mungkin selalu mengkonsumsi glukosa. Itu sebenarnya tidak bagus, kurang bagus ya teman-teman. Apalagi kalian yang mempunyai gejala diabetes, seharusnya jangan makan manis-manis, apalagi gula pasir. Stop. Karena saya sendiri itu sudah 1 tahun lebih gak makan gula pasir ya teman-teman. Hindari itu agar kita senantiasa selalu sehat, karena menjaga itu lebih baik ya, lebih baik daripada mengobati kan, seperti itu. So di sini langsung saya ajarin teman-teman. Nah, let's go, kita ke dapur. Mama.
Jadi tanpa gula pun rasanya manis guys ini. Gak usah pakai gula ya. Dan bagi kalian kalau cuman untuk bikin minum ini boleh taruh dalam kulkas dan taruh beberapa hari pun nggak apa-apa ya. Intinya bagi kita yang mengalami pancaroba di sekarang tuh kan gampang sekali mengalami flu, batuk, dan seperti saya juga tenggorokan rada-rada gimana gitu. Jadi ini cocok sekali ya buat kalian semua. Ini berupa instan juga kan, jadi enak, jadinya enak sekali, gampang, simple. Jadi nggak usah repot-repot cari lemon, cari apanya, walaupun cari jeruk nipisnya pun gampang sebenarnya. Cuman kalau udah ada sasaran seperti ini kan lebih mudah gitu. Jadi jangan biarkan kalau kalian merasa flu ataupun nggak enak badan itu cepat diatasi ya guys. Udah sekian dulu hari ini, terima kasih sudah nonton dan semoga kalian semua pada sehat walafiat, amin ya rabbal alamin, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, tunggu next videonya, pasti aktif 1 minggu 3 kali karena memang akhir-akhir ini saya sibuk banget, jadi kontennya rada gimana gitu ya teman-teman, karena memang gimana ya, masih menyesuaikan kondisinya, masih menyesuaikan cuaca juga, saya gimana ya mood